A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo mienh naaic diev haaix nyungc ga'naaiv nyei kouv cingx daaih haih duqv zingh nyeic orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac. Mbuo mienh gorngv nernh haic, henv haic, dauh mienh za'gengh nernh haic orqc. Bun cing gorngv ninh henv haic, maaih qaqv haic fai wuonv haic nyungc wuov. Mbuo gorngv nernh, Janx-Kaeqv heuc 能, 能 se benx nernh wuov joux waac orqc. Maaih deix Ging-Sou gorngv taux Ziouv se nernh jiex wuov dauh Ziouv wuov, se dongh mv joux nernh fai Janx-Kaeqv gorngv 能 orqc. Naaiv se mbuo mienh waac caux Janx-Kaeqv waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc aengx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, gueic yie caux buoz yie caux Ziouv gorngv waac, tov Ziouv qangx Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux se gorngv meih hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc ga'naaiv, nyungc-nyungc sic dongh mbuo buangh nyei, dongh mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mv deix yietc zungv naaiv maaih hnoi ninh ndongc haaix zungv oix winh daaih lorz meih. Ndongc haaix ninh zungv oix daaux nqaang nzuonx daaih lorz meih. Meih haih oix nyei fai mv oix? Maaih deix nziex mbuo oix nyei mv bei weic zuqc longx nyei bung ndau, longx nyei jauv ninh mbuo oix bun ninh aengx daaux nqaang winh daaih. Mv baac se gorngv mbuo zoux mv horpc fai zoux dorngc fai nor, mbuo mv oix, mv baac mv oix bun ninh daaux nqaang. Longx nyei nor mbuo baan mv duqv ninh daaux nqaang nzuonx daaih. Mv baac se gorngv waaic nyei nor mbuo gamh nziex nyei zeiz nyei saah. Ga'naaiv yaac fih hnangv nyei, maaih deix mbuo zoux liuz, mbuo hiuv duqv gorngv se gorngv maaih norm hnoi ninh aengx oix daaih, mbuo gamh nziex nyei. Maaih ziex nzunc mbuo mienh buangh zuqc sic fai buangh zuqc mienh gorngv waac sax-yaev mbuo, buangh zuqc mienh gorngv doqc mbuo fai zorng jaav zorng zengx hoic mbuo. Maaih deix mienh kungx haih hnamv taux gorngv, naaiv za'gengh se yaac aax yaac mv baengh fim, yaac aax yaac mv yuonh. Mbuo haiz mbuo mv duqv zoux dorngc, mv baac mienh hoic mbuo. Mbuo haiz mbuo mv duqv gorngv, mienh yaac gorngv mbuo gorngv. Mbuo mv duqv zoux, mienh yaac zorqv zuiz bienv daaih bun mbuo nyiex jienv, bun mbuo ndaam jienv, mbuo haiz hniev nyei. Maaih deix mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yietc norm yietc norm deic-bung fih hnangv orqc, norm baav deic-bung ninh mbuo nyei guoqv, ninh mbuo nyei hungh jaa mv duqv bungx nqoi bun ninh mbuo njien-youh nyei zaangc Ziouv. Hnangv naaic maaih deix ninh mbuo laaix sienx Ziouv zuqc mienh zoux doqc. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo zoux nyei kuv sic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei liuz zuqc mienh zoux doqc mbuo, siouc kouv weic kuv sic se gauh longx, mengh dauh gauh longx ndau mbuo zoux waaic liuz zuqc diev kouv. Maaih ziangh hoc mienh gorngv doqc mbuo, mangc mbuo mv jiex. Maaih ziangh hoc mienh mangc faix mbuo. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv nyei fai se gorngv mbuo laaix mbuo ganh zoux nyei sic, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng, ndaam mbuo zoux nyei zuiz nor, naaiv se benx mbu'tong nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo laaix mbuo nyei sienx fim, laaix mbuo sienx nyei jauv, mbuo oix zuqc diev nor, dongh mv nyungc diev naaiv Ging-Sou gorngv maaih zingh nyeic zuov jienv meih mbuo nyei. Norm baav guoqv hungh jaa mv bun ninh mbuo sienx. Norm baav guoqv hungh jaa haih zorqv njaaux Ging-Sou nyei mienh. Maaih deix guoqv zaangc ninh mbuo zorqv dorh nyei mienh, zorqv bieiv zeiv wuov dauh mingh hoic, dorh mingh wuonx loh. Wuonx jienv loh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac hoic kouv nyei, za'gengh longc qaqv nyei hoic bun ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Mv baac mienh maiv laengz guangc. Maaih deix guoqv zaangc leiz jienv nyei, janx-baeng nyei leiz, njorngh nyei, hatc ninh mbuo, mv bun ninh mbuo sienx, mv bun ninh mbuo gan. Mv baac ninh mbuo corc gan jienv mingh, ninh mbuo corc sienx jienv mingh. Dongh naaiv nyungc naaiv, mbuo duqv caux Ziouv juangc jienv siouc naaiv nyungc kuv fienx nyei kouv. Se gorngv mbuo duqv juangc jienv siouc naaiv nyungc kouv nor, Ging-Sou yaac laengz ziangx waac gorngv, mbuo ziouc duqv juangc jienv nzipc tin-dorngh nyei jaa-dingh. Ging-Sou gorngv taux Yesu nyei mienh zuqc diev kouv weic Yesu nyei mengh, liuz nor haih maaih zingh nyeic zuov jienv ninh mbuo nyei. Mv deix zingh nyeic fai naaiv nyungc zingh nyeic se mv zeiz faix nyei zingh nyeic, se benx domh zingh nyeic. Oix zuqc a'hneiv nyei dongh mbuo maaih buonc caux jienv mbuo nyei Ziouv Giduc juangc jienv siouc kouv, weic zuqc mbuo haih caux ninh juangc jienv njang-laangc. Se gorngv mbuo caux ninh siouc ninh siouc nyei kouv, mbuo cingx haih juangc jienv ninh siouc dongh wuov ninh maaih nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo maaih deix zuqc hungh jaa hoic, maaih deix zuqc wuov juangc laangz nyei mienh hoic, maaih deix zuqc nduov wuov mv caux mbuo juangc jauv nyei mienh hoic, meih mbuo zuqc diev naaiv nyungc kouv se caux zinh ndaangc loz-hnoi Yesu nyei seix zeiv zuqc siouc nyei ziangh hoc siouc nyei kouv, fai caux ninh nyei sai-gorx dongh wuov ninh daic liuz nqa'haav aengx maaih ninh sai-gorx nzipc jienv ninh gong zoux jienv mingh, gan jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh, liuz oix zuqc mienh zorqv, zuqc mienh wuonx, liuz janx-baeng hoic ninh mbuo kouv nyei, zoux bun ninh mbuo ziex nyungc mun nyei. Mv baac naaiv nyungc mienh se gorngv duqv siouc naaiv nyungc kouv liuz, Ging-Sou gorngv maaih domh zingh nyeic zuov jienv ninh mbuo nyei. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Oix zuqc njien-youh a'hneiv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Maaih deix mienh gorngv, se gorngv nziex mv sienx nor, mv zuqc zoux doqc. Maaih deix mienh hnamv daaih, se gorngv mbuo sienx, mbuo yaac la'guaih sienx nor, nziex mienh mv zoux doqc. Mv gunv meih oix ginv daaih gan longx, yaac maaih mienh gorngv doqc meih. Mv gunv meih mv gan longx, yaac maaih mienh gorngv doqc meih. Mbuo mienh aah, zoux haaix nyungc yaac baac haih maaih mienh zanc-zanc daanh yaac gorngv doqc mbuo nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, se gorngv mbuo laaix zoux mv benx nyei sic, mbuo laaix zoux waaic sic liuz zuqc siouc kouv. Mv nyungc kouv se funx nyeiv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo laaix zoux horpc nyei jauv, laaix zoux kuv sic liuz siouc kouv, naaiv oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei. Liuz Ging-Sou se daaih gorngv, se gorngv mbuo zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc mbuo, naaiv se meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Zoux haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc njien-youh? Ninh gorngv taux, meih mbuo oix zuqc njien-youh nyei weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic. Mv zeiz faix nyei zingh nyeic oc. Mv zeiz gorngv mbuo diev jienv mingh maah, taux ziangh hoc yie bun diqv dien zingh nyeic mbuo, mv zeiz. Ging-Sou gorngv domh zingh nyeic bun cing gorngv hlo nyei, jaaix nyei, za'gengh maaih jaax-zinh nyei. Dongh naaiv nyungc zingh nyeic oix zuov jienv meih mbuo yiem wuov tin-dorngh. Meih mbuo yiem ziex norm guoqv nyei, mv gunv mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei, yiem Zong-Guoqv nyei, mbuo yiem ziex norm dorngx, dongh maaih deix mienh oix zuqc buangh naaiv nyungc kouv, buangh naaiv nyungc zoux doqc, buangh naaiv nyungc ki meih nyei waac. Mv baac meih siouc nyei kouv se benx ndo waac, maaih zingh nyeic zuov jienv meih wuov nyungc kouv. Mbuo baamh mienh aah, mv gunv mbuo diev haaix nyungc yaac baac, mbuo daaih zuqc maaih nyungc diev nyei. Cuotv liuz gorngv meih diev weic ganh fai diev weic mienh, diev weic Ziouv, meih diev nyei se weic haaix nyungc ga'naaiv diev? Meih weic wuov nyungc ga'naaiv diev, meih ziouc duqv wuov nyungc nyei zingh nyeic. Liuz Ging-Sou ganh laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo weic Yesu nyei mengh diev kouv, Yesu oix liouh jienv domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh hlo nyei bun meih. Mbuo gunv a'hneiv njien-youh dongh meih mbuo maaih buonc caux jienv ninh siouc naaiv nyungc kouv orqc. Mv zeiz dauh dauh haih duqv buangh. Mv zeiz dauh dauh sienx nyei mienh, njaaux nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh haih duqv buangh hnangv meih buangh nor. Naaiv se lengc jeiv nyei domh zingh nyeic dongh waac Ziouv mangc liuz aqv, meih diev duqv nyei, meih haih zoux duqv nyei, meih haih jiex duqv mv kang sic nyei, weic Ziouv haih liouh jienv domh zingh nyeic bun meih orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung naaic oc. Njoux Ziouv Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih, oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv haaix mienh gorngv doqc nyei. Mv baac yiem gorngv meih muangx liuz meih hnamv camv fai meih muangx liuz meih bungx guangc mingh, meih mv dorh daaih an jienv hnyouv yiem mbuo muangx nyei mienh, mbuo ganh duqv jiex fai mbuo ganh haiz jiex nyei fai? Maaih deix gorngv naaic, guangc jienv gong ziouc duqv hnangv gau mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo haih gorngv doqc meih. Maaih ziex nzunc mienh haih dorh mv deix jauv daaih da'eix gorngv meih gorngv, maaih gong mv zoux, guangc jienv mingh zoux leiz-baaix, zoux duqv ninh ndongc naaic ziangh horngh. Fai maaih deix mienh gorngv doqc mbuo, gorngv ninh nyanc hnaangx zuqc njipv m'zing daux gaux. Ninh mbuo jatv mbuo, maaih deix bouh hnaangx yienv bingx, maaih deix da'eix zoux dongh mv benx nyei sic. Weic zuqc mbuo njipv jienv m'zing nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux mv benx nyei sic yaac maaih. Maaih deix gorngv ninh mbuo baaux nzung nor, buatc yietc aax zungv haih baaux fai zoux duqv ndongc naaic hnangv, zieqv duqv mbu'ziex norm nzaangc. Mienh haih mangc faix mbuo nyei, haih gorngv doqc mbuo nyei. Maaih deix mienh gorngv nanv nyei Ging-Sou doqc, zoux daaih haaix jangx ninh haih haaix nor. Naaiv ninh mbuo haih gorngv doqc meih nyei. Weic zuqc naaiv se benx mbu'tong nyei sic. Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Bun cing gorngv zinh ndaangc daaih maaih zoux doqc nyei sic aqv. Zinh ndaangc daaih maaih daanh Ziouv nyei waac nyei mienh nyei. Deix mienh gorngv hnoi-hnoi hlorpv jienv maaih naaic sou mbaengc la'kuotv hlang. Dieh hnoi nor m'nziex Ziouv haih liemh nangh faaux lungh nyei mv bei. Naaiv ninh mbuo gorngv doqc meih nyei waac, weic oix gorngv liuz dangv jienv meih, mv bun meih gan jienv naaiv diuh jauv mingh. Maaih deix mienh haih gorngv naaic ninh mbuo nyei Tin-Hungh haih ceix fuqv bun ninh mbuo nyei. Dieh hnoi mangc gaax, ninh mbuo nyei Tin-Hungh haih ceix jiem nyaanh yiem wuov gu'nguaaic lungh naeng mv naeng nyei, yienh mv yienh nyei ndortv njiec daaih taux ninh mbuo nyei biauv fai ndortv taux ninh mbuo nyei buoz nyei fai? Ninh mbuo gorngv mbuo, mv baac Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun mbuo. Da'faanh mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo buatc ziex nzunc dongh waac mbuo sienx nyei mienh, maaih deix dorng jienv mbuo gorngv, maaih deix bingx jienv mbuo gorngv. Hnangv deix nor gorngv mbuo yaac maaih nyei lorqc. Mv baac m'deix waac se mv haih zoux haaix nyungc bun mbuo, se gorngv mbuo mv dorh daaih an jienv hnyouv fai hietv hnyouv dorh daaih hnamv camv. Mienh muoz-doic, meih ganh mangc gaax meih diev nyei kouv. Diev se weic mbuo ganh nyei ga'sie. Diev se weic mbuo ganh nyei mengh dauh. Diev daaih se weic mbuo ganh nyei zinh nyaanh, weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo hmuangv doic. Fai meih diev weic laangz zaangc nyei mienh, weic meih nyei muoz-doic cien-ceqv. Meih weic haaix diuc ga'naaiv diev dongh meih ih zanc diev jienv naaiv? Dongh mienh gorngv doqc meih nyei ziangh hoc, meih haiz meih ganh ndaam fai maaih dauh caux meih ndaam? Diev haaix nyungc yaac zeiz, mbuo yietc laanh mienh daaih zuqc maaih yietc laanh mienh nyei dorngx diev. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv cing, ninh gorngv taux, se gorngv mbuo diev weic zuqc mbuo sienx nyei jauv, mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Liuz mbuox mbuo oix zuqc a'hneiv njien-youh nyei diev dongh naaiv nyungc kouv. Diev nyei ziangh hoc mbuo haiz im, mbuo haiz mbiaatc, mbuo haiz jiex mv mingh, mbuo haiz kouv haic aqv. Mv baac dongh naaiv nyungc kouv se beiv mv duqv dongh wuov yiem tin-dorngh nyei njang-laangc wuov nyungc baengh orn njien-youh. Mbuo baamh gen nyei mbuo siouc nyei ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc ndaauv, ziangh hoc lauh, liuz mbuo hnamv daaih, naaiv se za'gengh hniev jiex ndaangc mi'aqv, mbuo diev mv duqv, jiex mv mingh aqv. Mv baac gengh zien se gorngv meih jiex liuz naaiv, jiex liuz ziex kang nyei liuz, meih aengx mingh mangc taux tin-dorngh nyei njang-laangc, meih ziouc hiuv duqv gorngv, dongh jiex daaih mbuo buangh nyei yietc zungv sic naaiv za'gengh diqv dienv faix-fiuv sic, beiv mv duqv yietc dangh yiem tin-dorngh nyei njang-laangc, dongh Ziouv mbenc bun mbuo nyei zingh nyeic gauh camv, gauh jaaix, gauh zic zinh jiex. Liuz meih ganh se diev haaix nyungc ga'naaiv? Liuz meih hnamv daaih duqv zingh nyeic nyei fai? Nzunc baav mbuo diev se weic mbuo ganh zoux mv benx nyei jauv liuz mbuo bingx jienv, mbuo ganh oix zuqc diev mbuo zoux nyei sic. Nzunc baav mbuo diev weic fu'jueiv zoux bun mbuo baaic hmien. Naaic yaac se mbuo ganh mv haih dorh ninh mbuo fai mbuo haih njaaux, mbuo haih dorh mv baac da'faanh fu'jueiv mv haih zoux mienh. Naaic se laaix fu'jueiv bun mbuo oix zuqc diev. Mv baac mbuo mv maaih zingh nyeic. Mv baac maaih zingh nyeic nyei se dongh waac mbuo diev weic Ziouv nyei mengh, diev weic Ziouv nyei kuv fienx, diev weic Ziouv nyei mbuox. Meih diev nyei nyungc-nyungc se weic Ziouv nyei sic, weic Ziouv nyei gong, mv zeiz weic mbuo ganh nza'hmien buonc. Liuz meih diev guangc duqv njormh jaax nyei fai weic Ziouv nyei gong? Nzunc baav mbuo zuqc guangc jienv m'njormh jaax, ndaamv muonz ndaamv seix nyei, dengh dengh m'njormh ndo. Maaih sic maaih haaix nyungc nyauv daaih meih oix zuqc guangc jienv m'njormh mingh tengx mienh. Hnamv baac benx yietc nyungc diev dongh wuov oix zuqc siouc kouv nyei. Fai maaih deix lungh njang njang maaih mienh qiemx zuqc mbuo, tengx ninh mbuo, mbuo yaac oix zuqc guangc jienv mbuo nyei m'njormh jaax, guangc jienv mbuo nyei coux, dongh mbuo haiz siouv nyei siemv duqv mingh haaix, bueix dangh yaac aengx bueix dangh, njangx dangh yaac aengx oix njangx dangh wuov. Mbuo zuqc nquaqv sin daaih mingh tengx mienh. Mv baac jangx jienv oc, sienx nyei mienh, mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac baac, Ziouv siou liouh domh zingh nyeic bun meih. Mienh muoz-doic, mv gunv meih gaengh sienx, mv baac meih mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc nzauh. Meih muangx, meih bieqc hnyouv, meih gorngv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo. Liuz nzunc nor meih zoux nyei kuv sic, haaix nyungc kuv sic yaac baac, meih zoux bun hmuangv doic, zoux bun fu'jueiv, zoux bun domh mienh, zoux bun juangc laangz mienh, fai zoux bun mbuo nyei a'nziaauc doic, yietc zungv naaiv, Ziouv funx benx zingh nyeic liuz siou jienv bun meih. Ziouv ninh mv zeiz nduov mbuo zoux, mv baac Ziouv heuc mbuo zoux nyei yietc zungv se weic mbuo haih duqv naaiv nyungc fuqv, weic mbuo maiv caa Ziouv nyei fuqv ninh cingx daaih heuc mbuo zoux. Se gorngv zoux weic ninh nor, gorngv zaqc mv maaih haaix dauh haih zoux weic ninh duqv lorqc. Weic zuqc nyungc-nyungc ninh ganh haih zoux nzengc, ninh hiuv nzengc. Ninh se benx Ziouv orqc, mbuo se muangx waac nyei mienh. Hnangv naaic nor, mbuo haih laengz nyunc dongh waac mienh gorngv doqc mbuo, ki mbuo, daanh mbuo. Maaih deix nziex yietc biauv mienh maaih meih ganh sienx hnangv fai? Fai maaih deix meih sienx, meih nyei m'jangc dorn mv sienx. Maaih deix meih sienx, meih nyei m'sieqv dorn gaengh sienx. Fai maaih deix meih sienx liuz fu'jueiv maiv gaengh sienx. Fai meih ganh benx fu'jueiv, meih laengz sienx mv baac domh mienh maiv gaengh laengz sienx. Liuz mbuo yangh nyei jauv, mbuo nyei sienx fim, mbuo hnamv nyei, mbuo oix nyei, ziouc maiv doix-diuc, maiv doix-dongh. Liuz dongh naaiv, meih haih gorngv doqc yie, yie haih gorngv doqc meih. Mv baac Ging-Sou ninh kungx gorngv, se gorngv haaix dauh zoux waaic zoux doqc bun meih mbuo, naaiv se weic zoux bun yie. Ging-Sou gorngv se gorngv mienh zoux bun meih mbuo nor, se dorngx zoux bun yie weic zuqc meih mbuo ndaam yie nyei mengh, mbuo benx yie nyei naamh nyouz. Hnangv naaic mienh gorngv doqc meih yaac dorngx gorngv doqc yie. Mienh zoux doqc meih yaac dorngx zoux doqc bun yie. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx naaiv dauh Ziouv, ninh ganh zorqv ninh ganh daaih div jienv mbuo, zorqv ninh ganh daaih torngv jienv biaav-bin, zorqv ninh ganh daaih torngv jienv la'bieiv dongh wuov oix zong njiec mbuo nyei la'bieiv, zorqv ninh ganh nyei sin daaih torngv jienv biaav, biaav-bin dongh oix zuqc liuc njiec mbuo nyei diqc daanx, dongh zuqc fitv njiec mbuo nyei sin aqv, mv baac ninh laengz ndaam, ninh laengz tengx mbuo. Naaiv nyungc siouc se maaih domh zingh nyeic zuov jienv meih. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev ziangh hoc maaih mienh haih mbenc zingh nyeic bun mbuo. Hlo fai faix da'faanh maaih mienh bun mbuo, jangx taux mbuo, mbuo zuqc a'hneiv haic. Hnangv naaic maaih domh zingh nyeic zuov jienv meih nor, bun cing gorngv naaiv se maiv zeiz hungh hec, za'gengh zien longx haic nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, meih ganh zuqc mienh gorngv jiex haaix nyungc nyei fai? Laaix meih sienx Ziouv, laaix meih mingh zoux leiz-baaix, laaix meih mingh daux gaux, laaix meih mingh koi wuic, fai laaix meih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, maaih mienh gorngv doqc bun meih. Jangx jienv oc, meih oix zuqc njien-youh a'hneiv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Liuz mv daan meih mbuo hnangv, jiex daaih nyei mienh buangh liuz ninh mbuo yaac duqv. Nqa'haav hingv nyei mienh se gorngv buangh nyungc sic wuov deix yaac oix duqv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix en bun meih mbuo dauh dauh oc. Liuz dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn nyei yiem. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangv weic maanc mienh, zoux baac mienv zorqv dingc zieqv nzangc jaax, zuqc mienv baac baac zoux doqc bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, oix sin. Mv baac ninh sueih baamh mienh hoic ninh, ndongc haaix nyei sienx ninh zungv lengc ndie, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Ninh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maaih. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv caux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginx bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maaih. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo taaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.